Hello everyone, once again welcome back to my channel JBR Online Classes. Subscribe my channel and press the bell icon for the latest update. You can also visit our website for the others chapter. The website link is in your description box. Hello everyone, so once again welcome back to my channel JBR Online Classes. In this video I'm going to start exercise 15.3 from your book ML Agarwal. यहाँ पर जो 15.3 वाला एक्सरसाइज है, इस एक्सरसाइज को करने से पहले आपको यहाँ पर कुछ प्रॉपर्टीज को पहले समझना होगा. किसका प्रॉपर्टीज? सर्किल का प्रॉपर्टीज. ओके, टेंजेंट एंड सेकंड रिलेटेड प्रॉपर्टीज ऑफ द सर्किल. तो यहाँ पर जो पहला प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी नंबर 1, वहाँ पर है, मान लीजिए आपके पास एक सर्किल दिया हुआ है. ओके, और सर्कल को टच करके जो लाइन निकलता है उसको हम बोलते हैं टेंजेंट. ओके, so here in this circle, here O is the center and suppose AB is the tangent of this circle. Okay, O center है, AB tangent दिया हुआ है. Now if I draw a radius, okay, this is the radius of the circle. Here this radius is always perpendicular on the tangent. This is your first property. Okay, if I named it C, then OC perpendicular on AB. So the first property is the tangent at any point of a circle and the radius through the point are perpendicular to each other. Okay, that means this angle equal to 90 degree. This is the first property. Next one, property number 2. Suppose this is a circle and from an external point, suppose here P is the external point, and from this external point if I draw a tangent, this is the first tangent and this is the second tangent. Here it's PT and PR. So here PT and PR are two tangent of this circle. Here O is the center. Then according to the property, if two tangent are drawn from an external point P, then the length of the tangent are always equal. That means PT equal to PR. Remember this one. The length of the tangent are always equal. Second, the tangent subtend an equal angle at the center. That means if I join this one and again I join OP, then these two angles are always equal. Okay, the tangent subtend equal angles at the center. So I can write down here POT angle is equal to POR. Now the third property, the tangent are equally inclined to the line joining the point at the center of the circle. Okay, that means these two angles are also equal. So angle TPO is equal to RPO. So in this property, if PT and PR are two tangent are meet at the point P, then PT is equal to PR. Second one, angle POT is equal to angle POR, and the third one, angle TPO is equal to angle RPO. Okay, this is the third property. Now next one. Next one, suppose you have two circles. This is the first one and this is the second one. First one and second one. You have two circles here. Okay. Now this line is the common tangent between these two circles. Center of this one and center of this one. So
here A is the center, here B is the center, and this is TR is the common tangent. So if two circles touch, then the point of contact lies on the straight line joining the center. Point of contact means, suppose this point of contact, this is here P point. So A, P, B are always lie on the same line or the straight line. Okay, A, P, B are co-linear point. If two circles are touch each other externally, TR is the common tangent, then the point of contact and two centers are co-linear point. Okay, now next one. Next theorem. Again, this is a circle. Okay, now here this is a chord and this is the another chord. If I name this, is AB is the first chord, CD is the second chord. That means if two chords of a circle intersect internally or externally. ओके, यहाँ पर जो डायग्राम दिया हुआ है मैंने यहाँ पर इंटरनली शो किया है, आप चाहे तो एक्सटर्नली भी शो कर सकते हैं। एक्सटर्नली कैसे शो करेंगे, ऐसे शो करेंगे, यहाँ पर हम सर्किल ड्रॉ करेंगे और दोनों कॉर्ड को हम एक्सटर्नली, ओके, एक्सटर्नली मीट करेंगे। सो फर्स्ट वन इंटरनली, सेकेंड वन एक्सटर्नली. So here A, B and this one here C, D meet at point P, here also meet at point P. If two chords of a circle intersect internally or externally, then the product, okay, then the product of the length of the segments are equal. That means PA into PB equal to PC into PD. I repeat, if two chords of a circle intersect internally or externally, then the product of the length of segments are equal. PA into PB is equal to PC into PD. Now next property. Next property is alternate segment. Okay. Next property is alternate segment angles. Suppose again I draw a circle and here this is a tangent. Now if I draw three chord, the first chord, second one and third one. So here A, B, C, that means AB, BC and AC are three chord. This is the center. Suppose TR is the tangent. So this angle, this one is equal to with this one. Okay, because here if a line touches a circle from the point of contact, a chord is drawn. Here C is the point of contact and AC is the chord, CB is the chord. The angles between the tangent and the chord are respectively equal to the angles in the corresponding alternate segment. So in that case, angle BCR is equal to BAC. These two angles are equal. The reason is the angles in the alternate segment are always equal. Okay, the angles in the alternate segment are always equal. Now the last one, the last property. Last property में क्या है? If a chord and the tangent intersect externally. तो आपके पास एक chord है और एक tangent है. मान लीजिए this is the tangent और यहाँ पर एक chord intersect externally. External point that is P. Clear? Here AB is the chord and suppose PT is the tangent. Then the product of the length of the segment of the chord, I repeat, then the product of the length of the segment of the chord is equal to the square of the length of the tangent from the point of contact
to the point of intersection. तो इसका मतलब क्या है? The product of the length of the segment of the chord, that means PA into PB, okay, PA into PB is equal to the square of the length of the tangent, that means PT square. Okay, PA into PB is equal to PT square. तो यहाँ पर मैंने हर एक प्रॉपर्टी को यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है. अब इस प्रॉपर्टी को अप्लाई करके हम एक्सरसाइज 15.3 कंप्लीट करेंगे. ओके, तो 15.3 जब हम कंप्लीट करेंगे इस प्रॉपर्टी को हम अप्लाई करेंगे. तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 15.3 का सम नंबर 1. In question number 1, find the length of the tangent drawn to the circle of radius 3 centimeter. Okay, so this is a circle, radius 3 centimeter, from a point distant 5 centimeter from the center. Okay, sorry, from a point distance 5 centimeter. So suppose this is the center O, this is the point P, which is distance 5 centimeter from the center. So this is 3 centimeter and this one here 2 centimeter, because the total distance is 5 centimeter. So 3 centimeter and 2 centimeter. Next one, tangent. So here PT, PT is the tangent. You have to find out the length of this tangent. मुझे इस tangent का length निकालना है. तो पहले हम यहाँ पर एक रेडियस ड्रॉ करेंगे. ओ टी इज द रेडियस. आपको मालूम ही है ओ टी रेडियस हो जाएगा तो यहाँ पर 90 डिग्री आ जाएगा, क्योंकि रेडियस ऑलवेज परपेंडिकुलर ऑन द टेंजेंट, जो पहला प्रॉपर्टी था. तो इस प्रॉपर्टी के हिसाब से यहाँ पर 3 सेंटीमीटर, यहाँ पर भी 3 सेंटीमीटर होगा, बिकॉज ओ टी एंड अगर मान लीजिए यहाँ पर ओ टी एंड ओ आर बोथ आर रेडियस ऑफ द सेम सर्किल. सो नाउ फ्रॉम द ट्राइंगल OTP, ट्राइंगल OTP, यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे. ओके, OP इज द हाइपोटेनस, सो OP स्क्वायर इज इक्वल टू OT स्क्वायर प्लस PT स्क्वायर. मुझे PT का वैल्यू निकालना है. OP स्क्वायर मीन्स 5 स्क्वायर, दैट मीन्स 25, और OT स्क्वायर मतलब 3 स्क्वायर में 9, सो 25 माइनस 9 इक्वल टू PT स्क्वायर. So 16 equal to PT square, then PT equal to 4. Okay, so the length of the tangent is equal to 4. This is the first problem. Now next one, sum number 2. In sum number 2, a point P is at the distance 13 centimeter from the center. Okay, so this is a circle. A point P is 13 centimeter from the center. So here is point P, this is point center. Now and PT is the tangent. Okay, तो मुझे यहाँ पर एक tangent भी draw करना है. PT is the tangent. So this is PT. The given circle PT equal to 12, PT 12, यहाँ पर OP equal to 13. Now next thing is you have to find out the radius, most probably. Yes, फाइंड द रेडियस. अगेन मुझे यहाँ पर क्या करना है, मुझे यहाँ पर अप्लाई करना है पाइथागोरस थ्योरम. सो ओ टी स्क्वायर इक्वल टू हाइपोटेनस स्क्वायर माइनस बेस स्क्वायर. ओके, इफ आई कंसिडर ओ टी एज द परपेंडिकुलर, बिकॉज एंगल ओ टी पी इज 90 डिग्री, रेडियस ऑलवेज परपेंडिकुलर ऑन टेंजेंट. So OT square equal to OP square means 169, 13 square 169, PT square 144, that one equal to 25. So OT equal to 5 centimeter. Okay, OT equal to 5 centimeter. This is question number 2. Now next one, question number 3. In question number 3, the tangent, okay, the tangent to a circle of radius 6 centimeter. तो चलिए पहले एक सर्किल ड्रॉ करते हैं हम. दिस इज सर्किल, यहाँ पर 6 सेंटीमीटर रेडियस दिया हुआ है. एक टेंजेंट भी मुझे यहाँ पर ड्रॉ करना है. सो दिस इज द टेंजेंट.
6 सेंटीमीटर रेडियस, ओके, और यहाँ पर भी मुझे ज्वाइन करना है. So this one 6 centimeter, this one also 6 centimeter. This is the center. यहाँ पर A point, this is P, P point, yes P point, and this center यहाँ पर C दिया हुआ है, बुक में यहाँ पर C दिया है, तो चलिए C कर देते हैं इसको. तो 6 सेंटीमीटर हो गया. यहाँ पर अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पर B दे दिया तो CB इक्वल टू 6 सेंटीमीटर, नॉट PC. ओके, दिस इज क्वेश्चन नंबर 3. The tangent to a circle radius 6 cm from an external point P is of length 8 cm. Tangent का लेंथ भी यहाँ पर दिया हुआ है 8 cm. So this is 90 degree. So according to Pythagoras theorem, PC square, not A, PC square is equal to AP square plus AC square. So AP square equal to 8 square 64, AC square equal to 36 6 square. So PC equal to under root 100. That means PC equal to 10 centimeter. Now the question is, calculate the distance of P from the nearest point of the circle. Okay, so my answer is 10 centimeter. Okay, answer is 10 centimeter. Next one, question number 4. Two concentric circles are of radii 13 and 5 centimeter. Concentric circle, इसका मतलब दोनों सर्कल का एक ही सेंटर होगा. ओके, दोनों सर्कल का एक ही सेंटर होगा. तो मुझे ऐसे ही ड्रॉ करना है. तो हो गया. अब यहाँ पर एक सेंटर, एक 5 सेंटीमीटर रेडियस 5 सेंटीमीटर, और दूसरा हो जाएगा 13 सेंटीमीटर. 13 centimeter. So 5 centimeter and 13 centimeter. 5 centimeter, this is 13 centimeter. Now the question is, find the length of the chord of the outer circle which touches the inner circle. So पहले मुझे outer circle का chord यहाँ पर, this is the chord. Okay, outer circle का chord हो गया यहाँ पर. AB is the chord of the outer circle as well as AB is the tangent of the inner circle. आपको ये चीज ध्यान में रखना होगा. Okay, as AB is the chord of the outer circle, similarly AB is the tangent of the inner circle. तो यहाँ पर मैंने एक काम करते हैं, यहाँ पर OB रेडियस को ऐसे कनेक्ट करते हैं, फिर इसको इरेज कर लेते हैं. ओके, चलिए हो गया. So this is 13 centimeter, this is B. So in this triangle OCB, in this triangle OCB, angle OCB equal to 90 degree. So CB equal to OB square minus OC square under root by Pythagoras theorem. So OB square means 169, OC square means 25 under root, that means 12. So CB equal to 12. मुझे AB का वैल्यू निकालना है. So AB is double of CB, that means AB equal to 24. Okay, AB is equal to 24. Now next one, question number 5. In question number 5, two circles of radii 5 centimeter and 2.8 centimeter touch each other. Okay, यहाँ पर एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों ही डायग्राम आपको यहाँ पर करना है. फाइंड द डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर इफ दे टच एक्सटर्नली इंटरनली. अच्छा, बाद में बोल दिया है यहाँ पर एक्सटर्नली इंटरनली करने के लिए. तो पहले हम यहाँ पर एक्सटर्नली करते हैं. दिस इज द फर्स्ट सर्किल, रेडियस 5 सेंटीमीटर, और दूसरा सर्किल रेडियस 2.8 सेंटीमीटर. तो यहाँ पर दो सेंटर, center 1 and center 2, this is 2.8, this is 5 centimeter. A और B कर लेते हैं. Now if two circle 5 centimeter 2.8 centimeter touch each other, find the distance between their center. It's very easy. So if it's touch externally, okay,
distance between their center if they touch externally. So for externally the answer will be 5 plus 2.8, सिर्फ add हो जाएगा. Okay, that is 7.8 centimeter. For internally it will be 5 minus 2.8, it's 2.2 centimeter, the most easiest sum. Okay, externally 5.2, 5 plus 2.8, and extra internally 5 minus 2.8, that is your answer. Okay.